Республика пазы, спорт министерствозының тоғынҷылары правительство туразында Россияның саналығ чӱгӱрерінҷе федерациязының президенті Елена Вяльбенаң тоғастылар. Елена Владимировна Хакасияда чылнаң сай пол парыбысча. Амды ол тоғыс хоостыра пазох килді. Тӧӧ пазындағы саналығ чылҷаң ӧнетін кінні октябрьға читіре тимнеп саларға киректелче. Хыр тӱс парзох, Россияның піріктірілген командазы узын таптирға пеер чиде тӱзер. Оларға саналығ чӱгӱрҷеңнер федерациязы паза Россияның спорт министерствозы сидік чоллар саларға чахаан. 3 километр трасса тимнепчебіс, дополнительно трассалар же. И ол трасса 2000 метр уровня моря полар ӱстӱнзер. Ну и, конечно, прайзы пілчезер, что 18 чылда, 2018 чылда Южный Кореяда иртірерлер Олимпиада. И пу чыл 17-де пістіңнер, сборная России мында тимненер, то есть ағаа, ну, чағын мындарсың парарға. Россияның саблығ спорт тузы, Олимп ойыннарының паза телекей марығларының чиңісчізі Елена Вяльбе Тӧӧ пазындағы саналығ чӱгӱрҷең чолларны позы паалапча. Тығ чоғар сыхчаң паза андартын инҷең чирлерні сынапча. Спортсменнерге улуғ марығларға тимненерге пір дее ниме харығ полбазын тіп, оларның чуртаҷаң, азыранҷаң, тынанҷаң прай оңдайларын сыныхтапча. Аның хабазиинаң 2011 чылда Тӧӧ пазындағы кіннің пӱдірии федеральнай программа киріл парған. Сағам ікінҷі тезі тимге сығарыл таа парир. Мынаңар тоғысты алғыдар сағыстар пар. Сағынчабыс тохтабысха, пӱдірерге ол региональный центрде тӧӧ лыжниктерге, чтобы круглогодичный полған ол, хысхызын, чайғызын пеер килгеннер спортсменнер. И пістің анда пар ӱзінҷі очередь пӱдірерге, ағаа кӱс пирерге, чтобы ол федеральный уровеньде чоохтап пирген, хайдағ пістің тоғыс иртче, ниме піс сағынчабыс. Саналығ чӱгӱрҷеңнер федерациязының президенті пастыра Москвадаң Тӧӧ пазындағы кінге хоза ахча тартып алар оңдай пар. Ол ам на хысхы Олимп ойыннары алнында. Россиядағы спортсменнерні иң улуғ марығға турыстығ тимнеп саларға кирек. Ағаа хоза амды ӧӧн тоғызынаң пасха ол республика пазының штаттағы ниме советникіне турғызыл парды. Республикадағы спортха чахсы хабазығ поларына ізенерге чарир. Протокол есть у нас.